iaith trwy'r byd. Dim yn bodlon ni, canmoliaeth di, trysorau'r byd, mae'r cwbl mor wan. Yna cyffyrddais di, iachau fy nwyfau dyfion, rhoi gobaith a chan, rhoi nghalon a dan, drwy'r gariad di. A does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well nag wyt ti. Sgen i ddim ond dangos fy ngwendid a methiannau i gyd a weli yn glir ond ti dal i mi'n ffrind achos Duw y mynyddoedd ydy Duw y dyffrynoedd a does dim un man a ti garedd a gras mae'n hadw yn saff. Does dim un o well nag wyt ti a does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well nag wyt ti a does dim byd a does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well nag wyt ti. Ti'n troi ngalar yn ddawnsio, ti'n rhoi mawl yn gellidw, ti'n troi gwilydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi ngalar yn ddawnsio, ti'n rhoi mawl yn gellidw, o'i ger Salem bore yma. Mae'n hyfryd gweld chi yma. Na i jyst wneud chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd ymlaen. So mae Cari Cer Salem heno am 6 o'r gloch. A'n rhannol gan bod Hannah a Lowri ddim mynd i fod yma, os da chi criw yn gallu aros i helpu setio lan syth ar ôl y gwasanaeth bore yma, fel bod dim gormod i wneud heno. So, a wedyn mae croeso cynnes i unrhyw un dyn nhw am 6 y gloch heno ar gyfer amser o gymdeithas a rhannu.
Peth arall i ddweud, nath y tîm arwain gyfarfod nos Fercher i drafod rhai pethau, ac un o'r pethau pwysig wnaethon ni drafod oedd sut da ni'n symud y gwaith plant ymlaen ar ôl ymddeoliad siw. Os gewch chi feddwl am hwn, gweddio am hwn, da ni'n sicr angen mwy o wirfoddolwyr i helpu efo'r gwaith plant yn y tymor byr, a'r tymor hir, ond yn arbennig yn y tymor byr. A os gewn ni dîm da o bobl i helpu efo'r gwaith plant, yna bydd dim rhaid i bobl helpu mor aml a hynna, chi'n gwybod. Ac ar hyn o bryd mae eitha lot o bwysau ar ysgwyddau Mari a Menna. So nhw ddim yn licio bod fi'n deud hynna, ond yna yw'r gwirionedd. So mwyaf help da ni'n gallu cael, mwyaf bydd pethau'n ysgafnhau i Mari a Menna. Ond hefyd, da ni yn gobeithio y bydd Duw yn arwain rhywun i'r rôl o gydlynydd gwaith plant a teuluoedd. Felly, ar hyn o bryd oedd e'n swydd diwrnod a hanner yr wythnos. Da ni'n gobeithio allwn ni stretcho fo i swydd 2 ddiwrnod yr wythnos. So meddyliwch am y peth, os da chi'n gallu meddwl, felly bod Duw yn rhoi galwad ar eich bywyd chi, os oes gyda chi rhyw enw chi'n meddwl bydde Duw yn gallu arwain rhywun i'r gwaith yma. Yna, gweddiwch am y peth, meddyliwch am y peth, a dewch i siarad gyda fi, Mari neu Menna am y peth. So mae hwn yn faes pwysig i ni feddwl a gweddio amdano fe dros yr wythnosau nesaf. Achos da ni'n lyfio'r plant, achos oedd Iesu yn lyfio'r plant. Wedyn, unrhyw gyhoeddiadau eraill? Mari, ti eisiau dod lan i ddwy gair? Ar ôl yr addoliad. OK, gret. Croeso i'n ffrind ni sydd wedi dod holl ffordd o Awstralia. Croeso ata ni bore yma. Felly gyda hynna o air, dros y nawr i'r band. Diolch, Martin. Bore da pawb sydd yma, pawb sy'n gwylio ar-lein. Now, obviously, da ni wedi clywed lot am galaru dros yr wythnos hon. Bobl yn ciwio am oriau mwyn dangos eu parch. A rhai ohonon ni hefyd yn teulu Caesalem yn galaru am golled personol a hyn y bryd. Gallwn ni teimlo gael dros pethau arall hefyd. Efallai da ni'n teimlo fel bod pwysau byd arno ni. Efallai da ni'n galaru ar y sefyllfa creadigaeth a gryfwng newid hinsawdd. Efallai da ni'n poeni am costau byw. Sut gallwn ni, neu pobl da ni'n nabod, hyfforddio pethau dros y misoedd sy'n dod. Mae Beibl yn sôn lot am galaru. Mae salmau fel enghraifft yn llawn bobl mewn poen. A da ni weld Iesu yn crio pryd mae ffrind i marw. Mae'n bwysig galaru, ond hefyd mae Iesu yn dod o gobaith. Felly bore yma, dwi wedi dewis caneuon sy'n tipyn bach mwy myfyrio. So bydd yna cyfle jyst i bod mwy dawel yn presenoldeb Duw. Ac trwy'r caneuon, plis teimlo'n rhydd, ieist y lawr, bod yn dawel. Felly ti eisiau gofyn i rhywun gweddio gyda ti, rhywun ti'n nabod yn gweddio gyda chi os mae hyn yn addys. So, yeah, just cymryd yr amser bod yma yn presenoldeb Duw. I bod tipyn bach felly mwy o dawel. Mae hefyd cofio, mae Iesu yn dod o gobaith. A byddwn ni canu am hyn. Wel, mae gyd o caneuon hefyd tipyn bach o lot o gobaith ynddyn nhw. Byddwn ni canu am hyn nes ymlaen. Ond cofio, mae yna wastad tywyllwch cyn y gwawr. So, os da chi eisiau cychwyn trwy sefyll, nawn ni canu hefo'n gilydd. Sorry, oedd Medi eisiau deud rhywbeth hefyd, apologies. Rwan dwi'n siarad. So, jyst meddwl i'r plant bore yma yn ystod yr addoliad, achos maen nhw'n caneuon dim gymaint mwy upbeat bore yma, oedden ni'n meddwl ella sa'r plant, croeso chi sefyll a canu gyda pawb arall, ond os da chi eisiau dod a gwneud llun, gael chi wneud hwnna hefyd, mae Lydia efo stwff yma. A mae Martin di sôn bore yma am dod i Duw hefo sut da ni'n teimlo. Weithiau da ni'n teimlo'n drist, weithiau da ni'n teimlo'n hapus.
Weithiau da ni'n poeni am pethau, weithiau da ni'n excited am pethau. Sut bynnag da ni'n teimlo, mae Duw eisiau ni dod at fo gyda'r teimladau fo, a mae o eisiau cyfarfod ni gyda'r teimladau yna a siarad i fewn iddyn nhw. So be oeddwn ni'n meddwl bore yma, os mae'r plant eisiau gwneud llun tra da ni'n addoli, o sut maen nhw'n teimlo, ac yn y gwaith plant nes ymlaen, fydden ni'n siarad am hein a gweddio gyda'n gilydd amdano nhw os da chi eisiau. Diolch Mari am rhannu hwn. Wyt ti'n brifo i dryslu ti fewn, wedi llethu gan bwys o dimau, a'i Iesu yn galw. Ydy popeth yr ydwyt ar ben, sgen ti syched am yfed i ffrwd, mae Iesu yn galw. O tir at yr allor, mae breichiau tad yn awr a led, mae feiant a Brenhinoedd gyda gwerthfawr waed ein Iesu Grist. Troed y gefn a ddyfaru a bai, paid ag oed i tir nawr a tywyr, mae Iesu yn galw. Tir deddal o'r gofol a ddalaw, bywyd newydd o llyd a sy'n dod, mae Iesu yn galw. O tir at yr allor, mae breichiau tawd yn awr a led, mae feiant a Brenhinoedd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. O tir at yr allor, mae breichiau tawd yn awr a led, mae feiant a Brenhinoedd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. No fath waledw, a Duw yn rhyfeddol, can Halleluia, Crist a Godol. Bygau flaen hefyd yw ar gwydd pawb, can Halleluia, Crist a Godol. O fath waredwr. O fath waredwr, ond Duw yn rhyfeddol, can Halleluia, Crist a Godol. Bygau o'i flaen hefyd yw ar gwydd pawb, can Halleluia, Crist a Godol. O tir dat yr allor, mae'r breichiau tad yn awr ar led, mae feiant a Brenhinoedd a'r gwerthfawr waed ein Iesu Grist. O tir dat
Cariad croes mae'n agorol I ddod. Dwedodd pawb am y drysor ag
oed i'r fyny. Galwaf anat ti, drachef na thrachef. Galwaf anat ti, drachef na thrachef. Ti yw fy ngwraig, pan ddaw trafferthion. Fyna i'n dyn pan riffra'n fi. Gydol ystod dy gariad yw agor. Mae gobaith yna ti yn llwy. O, da ni jyst yn symud i'r canol a da ni'n jyst meddwl am beth sy'n dod. Da ni wedi cael cyfle i sort of myfyrio ac jyst meddwl am pethau sy'n anodd. But da ni'n fel, mae Cristnogion hefo'r gobaith am rhywbeth sy'n dod. So da ni jyst canu am y gobaith yna. Mae yn aros efri, ti hoen, ti popeth sy'n lledawr yw di o'r bant y ffydd i foli Duw. I'r mabwyg anw'n gael, oed sy'n byr o lan a newid grath neu rai a gred neu Brenhinoedd. Roedd yw'r lleisiau neu moian sydd oer a'r sein a'r glod trwy'r lysoedd pur gan llenwi'r Cogoliant grym ac hoff, nerth a ddiolch o ein arglwydd byw, ei deyrnas wyw, ddaw byth i le.
jyst yn cofio, fydd na ddim deigryn mwy, na dioddef, na ein gloi. Mae hyn yn, da ni'n gwybod mae lot o bobl yn dioddef a hyn y bryd, lot o bobl yn stryglo efo pethau gwahanol. Ond diolch Duw, da ni hefo'r gobaith. Da ni hefo gobaith pryd fydd na ddim deigryn mwy, na dioddef. Amen. Wel, diolch fawr iawn i Martin a'r band am yn arwain i mewn addoliad pwerus am y fyrgar bore yma. Diolch Martin. So just chydig bach mwy o gyhoeddiadau cyn bod y plant mynd i lefydd gwahanol. Mae'n ddechrau tymor, ac ar ddechrau tymor, dwi wastad yn hoffi siarad am ddau beth, sef bedydd ac aelodaeth. Nathon ni fwynhau a dathlu bedydd esyllt bythefnos yn ôl, a mae jyst yn ddathliad cyhoeddus hyfryd iawn o ffydd rhywun yn dydy. Ac os oes rhywun yma sy'n heb gael bedydd, eisiau cael bedydd fel arwydd cyhoeddus o'ch ffydd chi, dewch i siarad gyda fi. Allwn ni wneud yn y capel rhyw ddydd Sul, allwn ni wneud yn Dinas Dinlla, allwn ni wneud yn Glan Morfa, allwn ni aros tan y Gwanwyn nawr. Ond mae e'n gam pwysig ar daith ysbrydol rhywun, a mae e'n rhywbeth mae Iesu hun yn galw ni. Mae'n galw ni i wneud disgyblion a bedyddion nhw yn enw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. So, os ydy hwnna'n rhywbeth mae Duw yn rhoi ar eich calon chi, yna dewch i siarad gyda fi tymor yma rhywbryd. A wedyn, yn gysylltiedig â hynna mewn ffordd, ydy aelodaeth. Yn trefn a'n traddodiad ni, da ni'n credu fod unrhyw un sydd yn credu yn Iesu Grist yn rhan o eglwys fawr Iesu Grist trwy'r byd. Credu ydy dod yn aelod o eglwys Iesu Grist. Ond eto, da ni yn credu fod yna werth a pwrpas i berthyn a dod yn aelod o eglwys leol hefyd. Ac felly, os ydych chi yn gweld Caersalem fel eich cartre ysbrydol chi, eich teulu lleol chi, a bod chi ddim yn aelod swyddogol o'r eglwys, yna dewch chi siarad gyda fi a gallwn ni ddechrau y daith yna gyda chi tymor yma. Un peth hollol technical am y peth, da ni'n gobeithio cynnal cwrdd eglwys yn fuan, a mewn cwrdd eglwys, constitutionally, dim ond yr aelodau swyddogol sy'n cael pleidleisio. Felly mae yna reswm sort of bureaucratic pan fod e'n bwysig. Ond i fi, beth bynnag fel bigael, y rheswm ysbrydol, y rheswm o berthyn i deulu Duw yn lleol. Dyna yw'r rheswm pwysica. Felly dwi'n gwybod, dwi ddim yn ei edrych ar neb, ond dwi'n gwybod mai dyma yw cartre ysbrydol lot ohonoch chi. Ond mae rhai ohonoch chi heb gymryd y cam yna eto a dod yn aelod ffurfiol. Yna, os ydy hwn yn rhywbeth mae Duw yn rhoi ar eich calon chi tymor yma, yna dewch i siarad gyda fi a gallwn ni ddechrau y daith. Felly, o ran y gwaith plant bore yma, mae'r plant ysgol uwchradd yn aros mewn fan hyn gyda clipboards mwyn dilyn y neges. Wedyn mae plant dan dosbarth derbyn yn mynd i'r creche yn y cefn, a da ni'n gofyn yn garedig i'r rhieni aros gyda'i plant fyna. A wedyn mae plant dosbarth derbyn i fyny yn mynd lawr grisiau, a mae Mari yn arwain y gwaith bore yma. Felly, newn ni jyst cael 2 funud o downtime nawr i chi sgwrsio ymhlith eich gilydd wrth i'r plant fynd allan, a newn ni ailgychwyn mewn munud.
Iawn te, bobl. Iawn, so da ni wedi cychwyn tymor yma cyfres newydd yn edrych ar hanes y proffwyd Elias. Teitl y gyfres ydy Tanio'r ffydd trwy'r tywyllwch. Mae yna dywyllwch o'n cwmpas ni, da ni'n gwybod hynny, ond mae gair Duw yn dweutho ni fod goleuni yn trechu y tywyllwch, fod goleuni yn gallu torri trwy y tywyllwch. A dyna, da ni'n gweld yn hanes bywyd y proffwyd Elias, a dyna da ni yn gobeithio ac yn byw gobeithio fel disgyblion Iesu yn ein dydd ni. Pythefnos yn ôl, nes i ddechrau'r gyfres drwy gyflwyno Elias a sôn rhywfaint am ei gyfnod. Wedyn, wythnos diwetha i chi oedd yma, gaethwch chi bregaeth hyfryd gan Arwel yn sôn am y cyfnod yna le oedd Elias wedi gorfod mynd i ffwrdd a treulio amser mewn sychder a newyn. Oedd yn hanes trist iawn gyda gweddw yn Seraffath. Oedd ei mab hi wedi marw, ond nath na wyrth ddigwydd a ddath ei mab hi nôl yn fyw. A mi oedd hwnna wrth gwrs yn gysgod ymlaen i atgyfodiad Iesu Grist ei hun. Ac yn dechrau dangos i ni gobeithio be ydy'r thema yma o danio'r ffydd trwy y tywyllwch. Ac heddiw, da ni yn ail ymuno ar hanes yn 1 Brenhinoedd 18. Mae'r sychder a'r newyn yn parhau, ond y newyddion da yw, mae pethau ar fin newid. Mae yna bennod newydd yn dechrau troi yn nyddiau ac yn hanes Elias. Felly mae'r darlleniad ar y sgrin nawr 1 Brenhinoedd 18, adnodau 1 i 7. Ar ôl amser hir, yn ystod y drydedd flwyddyn o sychder, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Elias, dos a dangos dy hun i Ahab. Dwi'n mynd i anfon glaw ar y tir. Felly dyma Elias yn mynd i weld Ahab, roedd y newyn yn ddrwg iawn yn Samaria erbyn hynny. Dyma Ahab yn galw Obadea, y swyddog oedd yn gyfrifol am redeg y palas. Roedd Obadea yn ddyn oedd yn addoli'r arglwydd yn ffyddlon. Pan oedd Jezebel yn lladd proffwydi'r arglwydd, roedd Obadea wedi cymryd 100 o broffwydi a'i cuddio nhw fesul 50 mewn 2 ogof, ac roedd yn rhoi bwyd iddyn nhw a dŵr i'w yfed. Dyma Ahab yn dweud wrth Obadea, rhaid i ni fynd drwy'r wlad i gyd, at bob ffynon a nant. Falle down ni o hyd i ychydig borfa i gadw'r ceffylau a'r milod yn fyw, yn lle bod rhaid i ni gochi pob un anifail. A dyma nhw'n rhannu'r wlad gyfan rhyngddyn nhw. Aeth Ahab un cyfeiriad, a dyma Obadea yn mynd y ffordd arall. Wrth i Obadea fynd ar ei ffordd, dyma Elias yn dod i'w gyfarfod. Dyma Obadea nabod Elias, a dyma fe'n plygu ar luniau o flaen a dweud, ai ti ydy go iawn fy meistr, Elias? Ie, fi ydy meddai Elias. Dos i ddweud wrth dy feistr fy mod i yn ôl. Ie. Wel, fel mae Martin eisoes wedi cyffwrdd yn yr addoliad meddylgar gaethon ni bore yma, da ni yn byw rhwng yr amseroedd ar hyn o bryd. Yn dilyn marwolaeth y Frenhines wythnos diwetha, a'r symudiad sydyn i benodi tywysog newydd i Gymru. Mae yna rhyw deimlad cryf yn does, beth bynnag yw yn lliwiau gwleidyddol ni, bod ni rhwng yr amseroedd. Bod ni ar rhyw foment mewn hanes, le mae yna un cyfnod yn dod i ben, a cyfnod newydd yn agor o'n blaenau ni. Ar y teledu, ac o'n cwmpas ni, da ni wedi gweld pobl yn galaru, eto fel mae Martin wedi sôn amdano. Da ni wedi gweld pobl yn delio efo'r wythnos yma mewn ffyrdd gwahanol. Rhai pobl mewn dagrau wrth gochi yr hyn a fi, ac eraill falle
yn obeithiol am yr hyn a fydd. Fel canodd Bob Dylan yn 1964, "For the times they are a-changing." A dyma mewn ffordd, i ni'n gweld yn 1 Brenhinoedd 18. Mae'r amseroedd yn newid. Ar ôl blynyddoedd o sychder a newyn, mae yna sôn, mae yna obaith, mae yna addewid o law ar y tir. Ar ôl blynyddoedd o lywodraeth aniwiol ac anghyfiawn Ahab, mae yna leisiau yn dechrau codi i'w herio a galw pobl yn ôl at Dduw. Ond mae yna aros, ond wrth aros y disgwyl, dydy pethau ddim wastad yn digwydd yn gyflym na dyn. Wrth i ni ddisgwyl am rhywbeth, dyw popeth ddim cweit yn disgwyl yn ôl yn amserlen ni. A rhan o stori ffydd yw aros. Rhan o stori ffydd yw disgwyl i'r penodau droi, nid yn ôl yn amserlen ni, ond yn ôl amserlen Duw ei hun. A mae hwn yn cyflwyno ni i thema bwysig trwy y Beibl, sef fod y Duw ni yn Dduw sydd yn gweithio mewn tymhorau. Ydy mae Duw yn gallu, a mae Duw yn gallu gwneud pethau yn syth ag in the moment, a mae'r gwirthiol a'r sydyn a'r dramatic yn rhan bwysig o waith Duw. Ond hefyd, trwy y Beibl, da ni hefyd yn gweld y thema yma, fod Duw hefyd yn gweithio mewn tymhorau mawr trwy hanes. Ydy mae Duw yn gallu bod yn speedboat, ond hefyd mae yn ocean liner hefyd. Ac i ni'n gweld hynna mewn sawl lle yn y Beibl. A adnodau ar y sgrin nawr o llyfr y Pregethwr. Mae'n atgoffa ni fod yna dymor i bob peth. Y mae tymor i bob peth ac amser i bob gorchwil dan y nef. Amser i eni, amser i farw, amser i blannu, ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Amser i ladd ac amser i achau, amser i dynnu lawr ac amser i adeiladu. A mae'n wir i ddweud hefyd fod yn taith ysbrydol ni, fel unigolion, fel eglwys, fel cenedl yn troi mewn tymhorau hefyd. Yn ei bregeth fawr yn Actau 3, mae Pedr yn dweud, "Edifarhewch a throwch at Dduw mwyn dileu eich pechodau." A sylwch, felly y daw oddi wrth yr arglwydd dymhorau o adnewyddiad. Mae'n ddiddorol dydy'r sôn am bod yna dymhorau, seasons, bod yna dymhorau o adnewyddiad. A weithiau, mae'n bwysig i ni adnabod y tymor i ni ynddo fe, a bod yn ddisgwylgar am y tymor newydd, pan mae e'n dod i'n bywyd ysbrydol ni. A dydy aros am y tymor yma ddim yn dod yn naturiol i ni heddiw fel pobl modern. Achos da ni'n byw mewn byd sy'n disgwyl instant downloads a next day deliveries, a da ni'n disgwyl popeth i ddigwydd heddiw yn dydyn. Ond weithiau mae angen i gymryd cam yn ôl a gweld y darlun mawr fod Duw weithiau yn gweithio mewn tymhorau. Ac hyd yn oed mewn tymor sy'n falle'n teimlo'n sych, mae Duw falle'n defnyddio'r tymor yna i'n paratoi ni ar gyfer y tymor o adnewyddiad sydd i ddod. Yn y Testament Newydd mae dyfal barhad a hir ymaros yn rai o ffrwythau'r ysbryd. A mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion heddiw yn yr oes sydyn fodern swnllyd yma yn cofio am y ffrwythau ysbrydol yna. Cofio fod dyfal barhad ag aros a disgwyl oddi wrth yr arglwydd yn ffrwythau ysbrydol. Nawr yn yr hanes sydd gyda ni heddiw, ni'n cyfarfod dau gymeriad sydd wedi bod yn aros. Elias ag Obadiah. Elias
wedi alw gan yr arglwydd i fod yn broffwyd, a chi'n gallu dychmygu ar ôl derbyn yr alwad, oedd e gret, pryd ydw i'n gallu dechrau ar y gwaith. Let's go out and do it. Ond mae Duw yn dweud, na. Mae angen i ti'n gyntaf fynd i rolau dieithr. Mae angen i ti dreulio 2 blynedd a chydig bach yn y gwyll. Mae angen i ti fynd trwy'r cyfnod yma yn y newyn a'r sychder. Mae angen i ti aros i'r moment le mae Duw mynd i ddefnyddio ti mewn ffordd amlwg o flaen y brenin. Hynny yw, mae Duw yn ei ddefnyddio fe yn y 3 blynedd yna, yn dydy. Ond mae weinidogaeth am y 3 blynedd cyntaf ynglyn a mynd yn ddwfn, ynglyn a dysgu beth yw ei fod yn broffwyd Duw mewn amseroedd anodd. Dyw e ddim yn mynd syth at y brenin Ahab. Mae Elias yn gorfod dysgu aros. A wedyn y cymeriad arall ydy Obadiah. Mae'r hanes yn dweithio ni fod e'n un o bobl yr arglwydd oedd yn addoli Duw yn ffyddlon. Ond y wahanol i Elias, dyw Obadiah ddim yn cael ei ddanfon ffwrdd i ganol nunlle, ond mae Obadiah yng nghanol pethau. Fe yw'r inside man, yn gweithio ym mhalas y brenin Ahab. Ac ni'n cael yr hanes anhygoel yma am ei ddewrder wrth iddo fe ddefnyddio ei safle dylanwadol yn palas y brenin Ahab mewn gweithred o be fydden ni'n galw heddiw yn anufuddod sifil ac yn cuddio cant o broffwydi yr arglwydd mewn ogofau. Ac oedd yr hanes anhygoel o ddewr yma yn atgoffa fi o'r hanesion sydd yn llyfrau hanes ni, am ysgweiriaid a'r boneddigion yn y wlad yma, oedd yn cydymdeimlo a'n cyn dadau ymneilltuol ni. Hanes yn yr ysgol o'n i'n darllen yr ystafell ddirgel. Pwy arall sy'n wedi darllen y nofel yna yn gyfarwydd ar hanes? Hanes yw hwnna am y crynwyr yn ardal Dolgellau. A yr ystafell ddirgel oedd yr ystafell oedden nhw'n goffod mynd i guddio iddo fe mwyn addoli'r arglwydd. Achos ar y pryd oedd e dim ond yn gyfreithlon i addoli Duw yn yr eglwys wladol. A mae'n rhan bwysig o stori pobl yr arglwydd trwy'r canrifoedd, yn dydy. Beth yw ei addoli Duw yn ffyddlon yn wyneb ymerodraeth. A dyna oedd oedd Obadiah yn gwneud fel hyn yn hirnasiad Ahab. Yn gofalu ar ôl y rhai ffyddlon, yn gwarchod y rhai ffyddlon yn yr ogofau yma. Oedd Elias ac Obadiah wedi bod yn aros, ond roedd yr amseroedd yn newid. Adnod 1 a 2 wnaethon ni ddarllen gyna, ar ôl amser hir yn ystod y 3 flwyddyn o sychder. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Elias, dos, a dangos dy hun i Ahab, dwi'n mynd i anfon glaw ar y tir. Felly dyma Elias yn mynd i weld Ahab. So gath ei alw 3 blynedd yn gynt. Ac oedd ar y pryd siŵr o fod eisiau mynd yn syth i weld y brenin Ahab. Ond na, o'r efe ddysgu aros. Ond nawr mae'r tymor yn newid. Mae'r tymor wedi dod nawr, le mae Duw yn rhoi gair iddo fe fynd i weld Ahab. A'r gair yw fod yna law yn dod. Nawr fel dwi wedi cyffwrdd arno eisoes, mae yna ryw synwyr ar hyn o bryd yn bod ni am wahanol resymau rhwng yr amseroedd. A mae'n sicr yn wir am gyflwr ysbrydol Cymru ar hyn o bryd. Da ni'n byw mewn cyfnod le da ni'n gweld cwymp terfynol yr hen grefydd ymneilltuol Gymraeg. Mae capeli ac eglwysi yn gwanio ac yn cau o'n cwmpas ni yn bob man.
Ond, fel pobl yr arglwydd, da ni ddim yn credu mai diwedd y benod yma ydy diwedd y benod olaf ynglyn â gwaith Duw yn ein gwlad ni. Achos wrth i un benod gau, mae'n rhoi cyfle yn dydy i benod newydd agor. A da ni ddim yn credu fod Duw mynd i adael yn gwlad ni heb dystion. Yn bersonol, dwi'n dewis gweld diwedd anghydffurfiaeth fel cyfle. Fel cyfle i bobl yr arglwydd fynd yn ôl i weld beth yw ei fod yn ddisgyblion. Fel cyfle i rannu am gariad Iesu eto gyda pobl a falle gyda cenhedlaeth newydd fydd falle heb ragfarnau yn erbyn y ffydd Gristnogol a'r eglwys. Achos mae rhai ohonoch chi, dwi'n gweld rhai of a certain age yn nodio fan hyn, yn cofio falle yr dylanwad mawr oedd gan Gristnogaeth mewn cymdeithas, a doedd e ddim wastad yn dylanwad da nag oedd. Oedd pobl yn cael ei gorfodi i fynd i'r capel, pobl yn cael ei gorfodi i gydymffurfio. A doedd hwnna ddim o ysbryd Iesu nag oedd. Ac oherwydd hynna, mi oedd wedi troi pobl i ffwrdd o Iesu, yn edrych na arwain pobl at Iesu. A mae'n torri'n nghalon ni. Ond y newyddion da yw, wrth i'r benod yna ddod i ben, ac wrth gwrs, a rhywydd mae yn drist gweld y traddodiad yn dod i ben, ydy. Ond mae'n bwysig fel pobl yr arglwydd bod ni'n gweld fel cyfle hefyd. I bobl allu gweld Iesu eto am bwy yw e, yn hytrach na jyst gweld cyrefydd Gymraeg yn gorfodi hun ar bobl. Nawr mae'r arweinwyr Cristnogol wedi bod yn crafu pen a cochi cwsg ers degawdau be da ni'n mynd i wneud yn wyneb y newid ysbrydol yma yn ein gwlad. Mae mudiadau ac enwadau Cristnogol yn cyhoeddi strategaethau. Oedd yr eglwys yng Nghymru wythnos yma, neu wythnos cynt, mae'n rhaid bod yn fysi wythnos yma, yr wythnos cynt, ond nhw'n cyhoeddi bod nhw'n wario 100 miliwn o bunnoedd ar genhadaeth. Eglwys Presbyteraidd, mae'n debyg, yn creu 15 o swyddi cenhadol newydd. A peidiwch cael fi'n wrong, mae'r holl strategaethau yma yn iawn yn ei lle, a mae buddsoddi arian yn y pethau iawn yn bwysig. Ond, a mae hwn yn ond mawr, mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion heddiw yn sylwi, mae nid ni sy'n gallu newid y stori. Nid yn syniadau ni sy'n mynd i newid stori ysbrydol Cymru. Nid unrhyw plan neu unrhyw strategaeth y gallwn ni wanglo at ei gilydd sy'n mynd i newid y tymor ysbrydol yng Nghymru. Dim ond Duw ei hun sy'n gallu newid y stori. Dim ond pan mae Duw yn dweud bod hi'n dymor newydd, y gwelwn ni dymor newydd. Duw sy'n dwyn y ffrwyth. Nid rhywbeth y gallwn ni rhyw fath o daflu at yn gilydd yn hunain. Oedd Elias yn gwybod beth oedd aros. Oedd e, ar ôl derbyn yr alwad yna, nath e ddim meddwl, reit, dwi'n mynd i ddod fyny efo 15-point plan ar sut mae troi Israel nôl at Dduw. Dwi'n mynd i ddod fyny a dwi'n mynd i wneud SWOT analysis nawr gyda sut dwi'n mynd i approachio'r brenin Ahab gyda'r strategaeth yma. Na, mi nath e aros i'r arglwydd ddweud bod hi'n amser i symud. Nawr dros yr haf, nes i ddechrau darllen hunangofiant Stewart Bell. Nawr Stewart Bell oedd offeiriad eglwys St Mike's yn Aberystwyth pan o'n i yn tyfu fyny. Ac oedd e'n un o'r ychydig eglwysi yng Nghymru oedd yn tyfu yn y cyfnod. Felly mae'r llyfr yma yn ddiddorol iawn. Ac dwi jyst am ddarllen y rhai brawddegau nath rili dylanwadu arna i dros yr haf a sydd wedi creu argraff ddofn arna i. So mae nhw ar y sgrin ar.
We can employ the latest techniques, try to imitate the strategies of others, sweat ourselves to a state of dehydration through our efforts. But nothing will be accomplished in the kingdom of God without prayer. We can build a kingdom on earth by our own efforts, without a doubt. Many have already done so. But the kingdom of God will not move forward by a millimetre without prayer. This really is volume 1, chapter 1, and page 1 for Christian discipleship and for Christian ministry. But because prayer is so hard, we still try to find other ways of accomplishing the work of God. Over the years, our prayerlessness has been described in 2 words: practical atheism. Prayer is all too frequently our last resort rather than our first. This is in stark contrast to the disciples of Jesus, who saw the impact of his prayers and wanted to learn his secret. They didn't ask him how to prepare sermons or how to heal the sick or how to cast out demons. They knew that the power he possessed came from his prayer life. So they asked him, Lord, teach us to pray. Wel, nath hwnna greu argraff ddofn arna i pan nes i darllen e. Wrth i ni ddysgu addoli Duw rhwng yr amseroedd fel i ni nawr, dyma yw'r wers bwysicaf. Yn galwad cynta ni i gael yn defnyddio yn yn amser ni yn yr un ffordd a nath Duw ddefnyddio Elias ac Obadeia, yw i ni ddysgu nid y strategaethau, nid i ni ddysgu copio be mae yna rhyw eglwys lwyddiannus arall yn gwneud. Ond y wers bwysica yw i ni ddysgu gweddio ar Dduw. I ni ddysgu beth yw e i addoli Duw. Gan gredu, mai Duw yw'r un sy'n symud, a'n braint ni yw i ddilyn e, le bynnag mae e yn mynd. Dyna mae Elias yn gwneud. Ar ôl aros, mae e'n ufuddhau a mynd i gyhoeddi gair Duw i'r brenin Ahab. A'r gair mae e'n mynd i gyhoeddi Ahab yw fod y sychder am ddod i ben a bod y glaw yn dod. Ond mae Elias yn cymryd cam o ffydd, achos mae e'n mynd ar gair yma i Ahab, bod y sychder yn dod i ben a bod y glaw yn dod, cyn i'r sychder ddod i ben, a cyn i'r glaw ddod. Felly mae e'n weithred o ffydd. Mae e'n gam o ffydd, mae e'n gam peryglus. Mae e'n gam dewr. Mae e'n gam bydde yn wynebu gwawd Ahab. A rywydd bydde fe'n kamikaze mission. Achos yn yr amser yma, byddech chi ddim eisiau wneud unrhyw beth bydde'n digio y brenin. Ond mae e'n ffydd real yn dydy. Oherwydd bod e'n ffydd sy'n gofyn am gymryd risg. A mae hwnna'n rhan o ffydd real. Nawr wrth baratoi y neges yma, nes i gofio am stori nath Mam Gi Rhydaman rannu gyda ni flynyddoedd yn ôl. Oedd Mam Gi gath ei magu yn eglwys Bethany Rhydaman. Ac oedd eglwys Bethany Rhydaman, i chi sy'n gyfarwydd gyda hanes, yn un o'r eglwysi oedd yng nghanol diwygiad 1954-55. Diwygiad Evan Roberts, un o'r diwygiadau mwyaf mae Cymru wedi gweld, does ddim diwygiad mor fawr a hynna wedi bod yng Nghymru ers hynny, lle nath na ddegau o filoedd o bobl ddod i ffydd o'r newydd yn Iesu Grist. Ac oedd yr eglwys Bethany Rhydaman yn un o'r canolfannau le oedd y diwygiad ar ei gryfa. A gath Mam Gi y fraint o'i magu yn yr eglwys yma. A hefyd dyna'r eglwys ar ddiwedd ei yrfa at y ci yn weinidog arni. Be bynnag, pan oedd Mam Gi yn blentyn, mae hi'n cofio plant y diwygiad fel nhw'n galw nhw, dal yn aelodau gweithgar yn yr eglwys. A mae'n cofio y zel a'r cynesrwydd ysbrydol oedd yn yr eglwys oherwydd y profiadau mawr
oedd plant y diwygiad wedi ei gael. Ac un haf, oedd gathen nhw haf arbennig o sych, yn debyg i'r haf da ni newydd ei gael. Ac oedd na berygl, bydde na sychder yn dod, a bydde'r cnydau yn ffeili, a bydde fe'n effeithio pobl yn fawr iawn. Felly dyma aelodau Bethany Rhydaman yn cyhoeddi cyfarfod gweddi i weddio am law. A dyma'r noson yn dod pan oedd y cyfarfod gweddi yn cymryd lle, a'r diwrnod yna, a'r noson yna, oedd hi dal yn hael cyrysboeth. Ond aelodau Bethany Rhydaman, plant y diwygiad, yn dod i'r cyfarfod gweddi yna trwy hael crysboeth Dyffryn Aman, gyda'i cotiau glaw a'i ymbarels, oherwydd bod nhw'n credu fod Duw yn Dduw oedd yn ateb gweddi. Oherwydd bod nhw'n credu fod Duw yn Dduw oedd yn newid y tymhorau. Oedden nhw'n credu fod yr amseroedd yn newid, a mae Duw oedd tu ôl y llen yn gwneud y newid yma. Ac wrth gwrs, y noson yna, nath y tywydd newid, a ddoth cawod drom o law dros Dyffryn Aman y noson yna. A fel dwedodd William Temple, when I pray, coincidences happen, and when I don't, they don't. Mae Duw yn Dduw sy'n gweithio mewn tymhorau. A heddiw, da ni rhwng yr amseroedd. Oedd Elias rhwng yr amseroedd. A weithiau, pan da ni rhwng yr amseroedd, mae eisiau ni wybod pryd mae'r amser i aros a pryd mae'r amser i symud. Ond cyn unrhyw beth arall, mae angen i ni ddysgu gweddio. Nawr, ni am orffen bore yma mewn ffordd ychydig bach yn wahanol i'r arfer. Ni am orffen gyda ymateb creadigol a myfyriol, a hynna drwy wrando ar y gân The Times They Are A-Changing gan Bob Dylan. Nawr, o'n i'n gwrando ar y gân yma ddechrau'r wythnos a gwrando ar y geiriau. O'n i jyst yn meddwl bod lot yn geiriau'r gân yma oedd yn cyffwrdd ar lot o'r profiadau a'r teimladau emosiynol sydd trwy'r wlad ar hyn o bryd wrth i ni fod rhwng yr amseroedd. Yn ofnus ynglyn â'r hyn da ni'n ei gochi, yn betrysgar, neu falle yn obeithiol am yr hyn gallai ddod i fod. Ond beth bynnag yw the times they are a-changing. Nawr, a hefyd, fel gyda lot o ganeuon Bob Dylan, mae yna hint Cristnogol cryf yn y geiriau. Yn y gân, mae'n dweud, for the loser now will be later to win. And the first one now will later be last, for the times they are a-changing. Hint cryf iawn o ddysgeidiaeth Iesu fyna. Nawr, yn anffodus, oedd Bob Dylan ddim ar gael i ddod ato ni bore yma. So dyma fi'n gofyn i Phil Wyman. Yn anffodus, hyd yn oed Phil Wyman ddim ar gael i ddod, achos bod y ffwrdd mewn rhyw R.S. Thomas Poetry Competition. So neis gweld bod Phil yn setlo mewn yng Nghymru'n dda. Ond nes i gyfarfod fyny efo Phil yn gynt yn yr wythnos a recordio fo. A wedyn mae yna instrumental yn y canol ni wedi rhoi rhai lluniau ynglyn â rhai digwyddiadau mawr sydd wedi digwydd yn gwlad dros y blynyddoedd diwetha. So, steddwch nôl hynny, nid emyn i'w ganu yw hwn, ond rhywbeth i feddwl dros y geiriau a helpu ni falle myfyrio ynglyn â beth yw i fod yn bobl Duw yn y cyfnod yma pan mae'r amseroedd yn newid. Diolch, Rodri. Come gather round, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept that it's soon you'll be drenched to the bone.
But your time to you is worth saving, and you'd better start swimming. You'll drink like a stone, 'cause the times they are a-changing. Come writers, come critics, prophesy with your pen. Keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel's still in spin. There's no telling who that it's naming. For the loser now will be later to win. For the times they are a-changing. Come senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. For he that gets hurt will be he who has stalled the battle outside raging. Will soon shake your windows and rattle your walls, for the times they are a-changing. Come mothers and fathers throughout the land, don't criticize what you can't understand. Your sons and your daughters are beyond your command. The old road is rapidly aging. Please get out of the new one if you can't lend your hand. For the times they are it is drawn, the curse it is cast. The slow one now will later be fast, and the present now will later be past. The order is rapidly fading, and the first one now will later be last. For the times they are a-changing. My amseroedd newid. My amseroedd newid. Gan i blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni'n diolch mai Duw y tymhorau wyt ti. Wyt ti gyda ni yn graig, dan yn traed mewn tymhorau anodd. Ti yw awdur yn llawenydd mewn tymhorau da. Yw ti'n Dduw sydd yn defnyddio'r tymhorau anodd i'n paratoi ni, ac wyt ti'n dewis galw rhai fel ni mewn amseroedd o fendith.
O Dduw Dad, i ni jyst yn cyflwyno calonnau pawb sydd yma bore yma, a rhai sy'n gwylio o adre. O Dduw Dad, ti sy'n gwybod beth sy'n mynd mlaen yn yn calonnau ni'r wythnos yma. Ti sy'n gwybod beth ydy'r emosiynau, y brywiau, y gobeithio'n falle, da ni yn ei meithrin wythnos yma wrth yn bod ni rhwng yr amseroedd. Ond o fwy na dim, helpa ni fod fel y disgyblion cyntaf. Oedd eisiau yn fwy na unrhyw beth arall, dysgu sut oedd gweddio fel ti, Iesu dy hun. Helpa ni geisio yn gyntaf dy deyrnas ti. A drwy hynna cael yn arfogi i fod yn dystion i ti yn yn amseroedd ni. Felly bod i'r ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda pob un ohono ni o'r awr hon hyd byth.